Selamat pagi sahabat hunter. Kali ini saya berada di spot Mandar. Sekarang menunjukkan pukul 7:07. Kali ini saya berburu mandar lagi di spot kemarinnya. Bisa lihat sendiri spotnya. Mantap. Ya, mau gajar hari ini hasil seperti kemarin panen mandar. Oke. Biasa kali ini saya berangkat bertiga, yang dua manser lagi, yang saya disuruh berburu mandar. Oke. Apa? Mana bang? Lah, kapur mau koplak kayak tenung loh. Ya Allah. Sip, mantap. Aso. Dasar kena. Sebentar. Tadi kita shot ekor sana, buruannya kita ambil. Dalam kagak ya? Kemarin mah kagak ini. Pagi-pagi udah kayak gini bos, cukup dalam juga. Nih, tadi shot lagi di sebelah sana, nanti kita ambil ini dulu. Baru bang. Kalau di sini disanggongin nggak keluar, terpaksa saya cari di persawahan aja. Cewek lagi ya. Kalau lepasan jod telu cep. Kita poin lagi buruan di sana ya. Kita muter aja lah, lebih dekat dari sana tanggulnya. Kalau sini jebur, kita muter.
Itu dia sahabat hunter tampung. Cewek lagi, lumayan. Sekarang skornya jadi 4 ya, 4 poin. Mantap. Di pijik-pijik beri. Kena mancing. Oke, teman-teman, tadi sepertinya hit, namun dia masuk ke padi. Wah, kita tengok apakah benar-benar hit atau tidak. Nah, ini sekitar jam 7 pagi. Sampai spot jam 7 kurang ya. Oh, itu bos, hit ya ternyata. Ntar saya naikkan dulu. Ciri khas dengan kepala berwarna merah, ruk. Sip. Oke, lanjut lagi kita. Mantap. Tep. 2 poin. Tadi yang shot pertama juga hit ya, tapi kemungkinan kurang telak, jadi dia masih bisa kabur. Kalau ini telak banget ya, langsung jatuh. Kita cek dulu. Ada. Nih, cewek. Mantap. Lanjut lagi.
Hindi. Ito, harap ko. Ito. Mana ka dito? Sende siya naman dito. Sok, gamang di mana? Mana sih kali? Rancuk ah, entok. Tai. Kurang angkat. Kurang 24 orang kan.